Ku nangek lah pani tangah ari ko, irak cudak suara. Wak nak pulu kalepek kain, kok ndak usah tu tapaso jalan kaki cino kuai lai. Nak lah bukan lewat nak nolong-nolong awak dah, nak parah nak cino kuah. Irak codak rapo-rapo ni, kurang patogin ni, keluarga. Sakali ni badan ko yo. Cik numpang wak munyi, wah. Tak mau tukang liwat ni, rak. Oh, tak payah. Ah, kulinyo jijing kereta, kereta penumpang nyo, nyo. Woi, buek telo numpang. Buek numpang telo. Parah dah kalian kah? Suruh kalian kan tampak kido kalian surang ado kuah juo kah? 5 menit kemudian. 1 jam kemudian. 2 jam kemudian. Yo longang jalan ko irak cudak suara awak nak numpang semuanyo. Lalu kono-kono, ko je pulak dia tano numpang, tanyo lah nyo numpang, Pak, iko ndak tontok-tontok, siang-siang nak nomo awak numpang surang dah. Ah, tapi lai caro awak cini, Rak. Suyo numpang samurang, Rak. Kan di video-video perindapan tu kan, cacak tatabrak ikan tu, bawa numpang, Rak, kan. Ah, sepertinya itu ide yang bagus, Rak. Lalu bek ko Honda ko tu motor, Rak. Cacak tatabrak kan, buat tu awak numpang, Rak, kan. Ah, awak tengok, Rak, apo tu yang lalu, kan. Bapaknyo seram ni ko. Hah? Hutan ni, ha? Eh, tibo takuik den deh. Oncang-oncang mo siko. Ini buat irak cudak lah ko ya. Uli motor mah, masa nyo beraksi lah siko, Rak. Nabrak sandiri awak siko, ah. Mati aja, astagfirullahaladzim. Ah, sakik dah kaki, kuat tangan ku lah patah, lah cudak. Ah, ya, ya. Nureng ya. Tu ti nonggok di tangah jalan ni, tatundo dek ang. Angin cok, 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 motor tu tinggi sakik dah, kalau kepala bengkok. Ada apa lalu sakik? Ada, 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 ada. Bengkok dia. Ini apa kaitan ni? Kau jangan naik saja lah, apa kaitan sakik tangan yang kau. Ayo, ayo, main, Bu. Ya, tanggung jawab ni, main, Bu, apa kaitan ni? Ah, Bu, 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 Pak Sodo tu dia. Masuk, masuk, masuk. Was, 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 was. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Tangan, Bu. Tangan, Bu. Tangan, Bu. Lah, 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 ontok, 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 payah baliak. Ka pai kain banyak. Ontok. Nah, payah baliak lah. Yo kan, macam mana, Nang? dapek kain awak ni, yang pai jalan-jalan, yang Honda usak dah Honda awak dah. Kan cak nan aja. Yo, ka dapek kain nyo maisi minyak di pom bensin tu nyo nak ah. Ka dapek kain cak nan nyo ya? Iyo. Memang ka dapek kain cak nan nyo ya? Iyo. Ui, rak cudak sih kan dari tangan awak ko lah ka dapek kain dah. Lo sakik-sakik lai ha. Ya, man. Jadi awak ka dapek kain apo dah? Ang ka dapek kain pom bensin mah. Mureng kawan ang, oke, ang tak sakawan den, Pak, den. Iyo, iyolah, Padang. Iduik lah, sero, Padang, angek ha, Padang. Iduik lah, sero, yo, angek, suara yo, cudak lah, kau jangan nasi kita angin godang, iduik, iduik, iduik lah, nak salah awak dah. Iyolah. Asi tu namanya. Manih kan? Manih lah kalau nasi kuah. Kuah ha, Padang, rencana isi minyak kan. Apo ari ko motor nak ado lah jalan dah. Yo, untuk yo jalan-jalan lo dah. Abi lo tiaki tak boleh jalan yo, sore Padang. Lah biaso Padang pakai AC ko nyo, ya? Biaso, aman, aman, aman. Aman nyo kan? Lah dingin mah Padang. Pacak aku ke Padang. Ya, weh, nah, saya. Ko, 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 ko. Ya, mani Padang gisau ni mah. Ko, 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 lap lah. Wah, abi lah, nak abi ko mano ah. Dah pakai pewangi dah motor aku, rumah ceruk tu dak do ya. Yo, nan katrok lah Padang ko. Kan pakai pewangi bana, nanti tu lu. Oh, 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 minum lu. Ah, iyo sudah Padang. Nah, minum. Anjing laju dah motor anak dah lo pewangi dah. Ah, iyo. Dah. Lai dek apo dek nyo ko apo, lanjut baliak. Ka dapek kain wak mah. Lanjut, lanjut lah. Ah, jadi. Aman, aman. Aman ni kan? Ah. 12 detik kemudian. Ti dinikmati. Kalau jalan-jalan ko di Padang. Kalau lai dinikmati, ha, kodok jalan-jalan sok Padang. Ko rencana ka nak singgah ngopi nyo nah ko lu. Makan sinan ka lu. Singgah lo di Pak Nurdin. Eh, tapi Pekanbaru Padang lah cukuik inyak agak. Yo, itu tu nyo kan. Jan tamuta, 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 tamuta leh. Dibiasakan badan tu deh. Kok ndak tamuta, tamuta, tamuta. Nanti ado gak rada. Oke, itu perjalanan awak tu nyo. Yo, sado palang tu deh. Ah, putih. Lai aman yo, Padang? Dah lo, ayang lo, alai. Tu pun caro leh. Turun, alai. Turun je, turun, dokek lai, dokek. Kuat turun, maknyo. Turun siko nyo, ayolah, ayolah. Terompok tadi mah, kata. Kek, kau tengok tak ada. Ah, bujang. Terompok awak tadi, nuak ang sondon kek kuat tandinyo. Terompok? Nah, do dalam ko dah. Kiro cudak ko indak ang nyondon nyo raket kuat tandinyo, dompak awak lai. Lagi lu gek ko. Ni nak masuak cetur gek. Tengoklah cai lah sorang. Main lu yo lah. Ni terompok awak ni, woi. Yo weh, nak tinggal mah ya terompok awak ni, nak cudak. Lah. Awas! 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 La ilaha illallah. Stop. Talambek, talambek. Talambek. Oke. Nyo tu ti nonggok tangah jalan, ti tatundo urang. Ka jalan, ka jalan, ka jalan. Ang nunjuk ujang-ujang, ndak, eh, sakik lah, kan. Aduh, sakik. Bakaluak. Betul. Hah? Bah. Nyo tu ti nonggok tangah jalan je, ti tatundo je dang. Atu nonggok jalan, ang cok, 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 nang jalan ko, awak sakik lah kan. Nyo tu ti nonggok tangah jalan, tatundo dang. Ang cok, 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 motor ko sakik lah kan, bengkok barang. Sakik lah, jalan lah, sakik lah. Oke.